saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 10 mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026, nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo o tondũ mekĩkie. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hata ingawaje Bwana Ruto anasema ati bla, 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 tayari anajua ameshindwa. Hao Smartmatic wamebadilisha jina na wametoka ile nchi walikuwa pale, wametumia jina ingine. Hata ile jina wanatumia tunajua. Ndongoi sya ũlei kwenda mawalyũku nzamanĩ ya IEBC maileana na kũtũmĩka kwa kambunĩ wa Smartmatic ũnyuvaninĩ tũendete. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. President William Ruto kũweta silikalĩ ya broad-based no ĩsindie ũnyuvani tũendete nĩ kana maikethĩwe na ĩvinda yũmũ ĩtina wa ũnyuvani ũsu. Pia wewe Kasongo, uliingia katika uongozi on the back of a slogan. Ulikuwa unakimbia hii Kenya ukiimba nini? Hustler. Sisi tunaimba nini? Kalonzo Musyoka. Unapenda Kalonzo Musyoka? Seneta Kĩo Wambua wa Kitui na Edwin Sifuna wa Ilovi kũthingĩlĩĩla savalĩ ya kwĩnũkya President Ruto ũnyuvaninĩ tũendete no yĩthĩiwe. We as IEBC have to prepare for a peaceful, credible, free and fair elections, and we must deliver it to the Kenyan people because that is the expectation when they gave us this mandate. Na vatialĩte mwaka ũmwe ũnyuvani mũnene ũtwaĩĩw'e, yo nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũũ? Vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tĩũkũlya, we nũkwona ngwatanĩo ya broad-based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta? We nũkwona ngwatanĩo ya broad-based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta? Tũnengelele ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe nĩ ĩsyĩtwa yaku na vala ũendee na kwĩloela vilingi ũĩ, na nũngĩthĩwa ndĩkunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwaĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper na Azimio la Umoja, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Justin Muturi nĩmaweta kana ve na vata wa kwĩka moalyũku nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, na vala maleana na kũtũmĩwa ĩngĩ kwa mũtambo wa Smartmatic ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte kwa kwĩthĩwa kandalasi ya kambuni ũsu yathelile. Atongoi aa ĩngĩ nĩmathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo ngalĩkonĩ ya ũlei, na vala Eugene Wamalwa wakany'a atongoi aa maiketĩkĩle ngusanĩsyo ilike katĩ woo kwa kwĩthĩwa yĩ na ĩvinda ya vata ya kũete moalyũku nthĩ ya Kenya. Hosea Kimanzi nũkũelesya. Tupige shetani kichwa wapi? Aachilie mchanga wetu. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesye atongoi kĩvathũkany'o ngalĩkonĩ ya ũlei nthĩnĩ wa mboya syĩ mwanya mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maineena atongoi aa maweta ũvathũkanu na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kũtwaĩsya ũsakũani wa ũw'o na ũmĩlu. Ve na vata wa kĩkalo kya ene kĩanda kĩvathũkany'o kũneenany'a na kwĩvanga ĩũlũ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. The only thing we can talk about are peaceful elections, credible elections, and we need actually an election conference where all stakeholders, including you, the bishops, the church, come together, the politicians, civil society. We sit together as a Kenyan family to ask ourselves with IEBC, how prepared are we to hold an election in this country in the next 11 months? Tunajua, yes, they are selling us tutafanya free and fair, but we are saying not just free and fair, accountable, verifiable. We must be able to verify ati ile ballot iliingia pale, mwishowe imehesabiwa, you know, in a transparent manner. Ũu wĩ o vo, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aikũlya ene nzĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kaunti syĩ itatũ, kũũngama na ũlũmu kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura. Nake mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nake aineenea kũya kauntinĩ ya Narok ndambũkanĩ ya kĩũteti, aiweta kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ vate kũsyoka na ĩtina. Mwangalie kila pembe ya kaunti hii na kaunti ya Makueni na Machakos na kaunti zote, kwa sababu nataka niwahakikishie, hata ingawaje Bwana Ruto anasema ati bla, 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 tayari anajua ameshindwa. Leo ni tariki 10 mwezi wa 8. Mwaka ujao, siku kama leo, tariki 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema, tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Narok East, ambaye ni mwaka moja kuanzia leo ndio tutapeleka Kasongo nyumbani, ambaye amehangaisha Wakenya na amehangaisha jamii ya Wamasai. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa aiweta kana ngalĩko ĩĩ ya ũlei ndĩanĩe kũvikĩa mwakanĩ ũkĩte ĩtaumĩtye mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩthitonĩ kya kũmwĩnũkya selekalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. How do we enter the election year without a candidate? Hiyo ni wasiwasi Wakenya wako nayo, kweli si kweli? Kuna wale wanasema tungeingia the election year tukiwa na candidate. Kuna wale wako wanasema basi, Malombe amesema ni October, November. Kuna wale wanasema tusiingie the new year without a presidential candidate. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto yu aweta kana no nginya asinde ũnyuvani wa mwaka wa 2027, aikany'a atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya broad-based kana kethĩwa makasinda ũnyuvaninĩ ũũ, maũndũ makeethĩwa momũ ngalĩkonĩ yoo. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya mĩthenya ĩtatũ kĩla kyambĩĩa ũmũnthĩ kũya Naivasha na kĩetete vamwe atongoi asakũe na kyama kya UDA na kĩla kya ODM, President Ruto nĩwathingĩlĩla kana syama ithi syelĩ no nginya ikwatane nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũsindi ũnyuvaninĩ ũsu. Ben Mũsaũ nũkũelesya. President William Ruto nĩwaumya ũthuthyo kũla kwĩ amemba ma silikalĩ ya broad-based kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũkwata ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Aiweta kwasya kĩvĩla kwaĩle ĩtha na ũkũno mũnene kwoo. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know, as you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder. Because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision is too dangerous for Kenya. Ruto eweta asindani make ma vakuvĩ mainamba ũnenga Akenya mũvango ĩ kavaa. Aiweta silikalĩ ya ngwatanĩo ĩla yĩ vo ta yo nene yaaĩthĩwa kuma ĩvinda ya mũtũtia Kibaki na mũtũtia Raila Odinga. You know, we've been here before. This is not the first time we are having a coalition. Is it the first time? Azimio was a coalition, wasn't it? Kenya Kwanza was a coalition, wasn't it? So, what is the problem? Broad-based coalition, kwani itakuwa iko miujiza ingine? Si tutafanya tu coalition vile tulifanya zile zingine? Na tutaelewana vile tutatembea pamoja? Eh? Kwa hivyo, watu watoe wasiwasi bana. Sisi ndio mafundi wa hii maneno. Na tuko na mafundi wa kutosha. Tutaunda hii kitu na itakuwa serikali. na tutasonga mbele kwa pamoja. The other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. Ruto ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ala me ũmbanonĩ ũũ kũsisya nesa ũsakũi woo, nũndũ ũsakũi ũla meĩka ũketha na ũito nthĩnĩ wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya, aimathuthya kwĩtha mene mbee kavindanĩ ka kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027. The single most important issue every Kenyan want to know how it's going to be sorted is the issue of their well-being, the issue of the cost of living and how every Kenyan stands up and belongs to this country. Power si power. Ruto aneena ũũ kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa ambunge ma UDA na ODM, ũmbano ũla watwaĩiwe Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, na kũvikwa nĩ atongoi kauta, evo mũnini wake Kithure Kindiki, mũtongoi wa ODM Oburu Odinga, katĩ wa angĩ. Hii broad-based, Mheshimiwa Rais, imetusaidia sana, imeturahisishia kazi ya siasa. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister. The only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twenda kwĩw'a mawoni maku, nũkwona kana ngwatanĩo ya broad-based ĩkasinda ũnyuvani ũsu o tondũ President William Ruto ũnũwetaa yĩ kana yĩ kwĩsĩla 23915, nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku. Tũisonga na mbee nĩ kana seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua na mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi, ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩmaweta kana savalĩ ya kũmwĩnũkya President William Ruto yĩ ovo, vala maweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũkitĩa demokrasia, kũnenga ndaĩa haki sya Kenya na kũkitana na ũlũsani. Atongoi aa maneena kĩĩ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kyathĩnĩ kya seneta wa Kitui Enoki Wambua kya kwambĩĩsya kũmantha ũngavana wa kaunti ya Kitui. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua na mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi na ĩngĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmaweta kana savalĩ ya kwĩnũkya President William Ruto yĩ ovo na ti ndĩu. Aa maneenea kĩĩ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, vala maweta kana o tondũ President William Ruto ethĩĩtwe aiweta kana ũpinzani ndwĩ na agenda, nĩmakwatĩlĩla kana agenda yoo ĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya na nĩ kũnenge Akenya haki syoo ndaĩa, kũkitana na ũlũsani, kũkitĩa demokrasia na kũnenga Akenya mĩkalĩle mĩseo. Nataka Wakenya wajue, ile manifesto ambayo watu wanataka ya serikali iko tayari ndani ya katiba yetu. Ukiangalia preamble ya katiba yetu, inatuambia Wakenya, baada ya kuumia miaka mingi chini ya udikteta, walikuwa wanataka mambo sita muhimu. Ya kwanza ni demokrasia, ya pili ni uhuru wa wananchi, ya tatu ni haki za kibinadamu, ya nne ni ile wanaita utawala wa sheria, ya tano wanasema social justice, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuwa wakikandamizwa muda huu wote pia wanapewa nafasi. Pia wewe Kasongo, uliingia katika uongozi on the back of a slogan. Ulikuwa unakimbia hii Kenya ukiimba nini? Hustler. Si ndio? Waswahili wanasema dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Vile uliimba hustler mpaka ukaingia State House, sisi tunaimba nini? Kĩo maweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ya Kenya, vala wakũlya Akenya matembee nake nthĩnĩ wa kyalo kya kũkomboa nthĩ ĩĩ. Nataka niwaambie watu wa Kitui, mwanademokrasia bado anaweza kujenga barabara. Dikteta pia anajenga barabara. Tofauti ya hawa watu wawili, mmoja wao hataua watoto wenu. Mimi nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wa serikali ambayo inaingia 2027, mambo ya kupiga watoto wetu risasi Kenya hii, ati kwa sababu umecriticize president, tunamaliza hiyo maneno. Hii tunatoa, tunarudisha utawala wa kisheria. Manake vijana, wacha niwaelezee, hakuna mwekezaji ambaye anaweza leta pesa yake hapa ili aweze kuwekeza katika nchi ambayo ati akianza kuchimba msingi, rais amefika pale anataka pasenti yake, waziri amefika pale anataka pasenti yake, hata MCA amefika pale anataka pasenti yake, na kazi itapatikana kwa sisi kuweka mandhari. Musyoka. Mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnataka kuwa president wa Kenya? Kabisa. Wale wanasema Kalonzo akuwe president, nyosha mkono, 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 mkono. Haya, basi. Aa maweta ke nthĩnĩ wa kyathĩ kya seneta ũũ wa kaunti ya Kitui Enock Kĩo Wambua, vala watangaasa kũkita kĩvĩla kya ũngavana na kwambĩĩsya savalĩ ya kũmantha kũkwatwa kw'oko no kana wosa ũtongoi wa kaunti ya Kitui mwakanĩ wa 2027. Yet another event at Jandoni Primary School grounds. The event brought together about 8,000 people from all over Kitui to give me an opportunity to publicly declare interest in the position of governor of Kitui County on the August 10th, 2027, next year. At that event, I promised, I promise you, my people, that I would consult widely on my bid, and that on August 10th, 2026, I would host an event at Kitui Stadium to formally begin the journey of becoming the next governor of Kitui County. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Yu vatiele mwaka ũmwe ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 ũtwaĩĩw'e kwĩ matukũ 9 ma mwai wa 8 mwakanĩ tũendete, na vala nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya maseso me kĩvathũkany'o ma kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũũ. Kwĩ ũmũnthĩ matukũ 10 ma mwai wa 8, IEBC yaĩlĩte kwĩtha ĩnenganĩte iwango sya kũtũmĩa ilovia nthĩnĩ wa kwĩkũnĩa maleve ivĩlanĩ kĩvathũkany'o, o tondũ mũandĩki witũ Mwaka Mweũ wathiana kĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ũmũnthĩ Akenya nĩmalika mwakanĩ wa ũnyuvani. Ala mena mea ma kũtw'ĩka atongoi mayambĩĩa kũtala mũthenya ũmwe kwa ũmwe mũvaka mausũsye kalenda kaima. One term. One term. One term. Yĩĩ, kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya, ũnyuvani mũnene waĩlĩte nĩ kũtwaĩw'a ĩtina wa myaka 5, na vala yu ũnyuvani ũũ ũkatwaĩw'a matukũ 10 mweinĩ wa 8 mwaka wa 2027. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, yĩna ĩlungu ya myei 9 kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura, vala ĩseso yĩĩ yĩendee maovisinĩ ma nzama ĩno kĩla kĩlĩonĩ ũmbunge. Nzama ĩno yĩkwatĩw'a kũtheesya ũandĩkĩthya ũũ mũvaka isionĩ sya ndũanĩ kwambĩĩa matukũ 11 mweinĩ wa mbee mwaka wa 2027, mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa kelĩ mwaka ũsu wa 2027. Kethĩwa wĩ mũthũkũmi wa silikalĩ na ndoto yaku nĩ kũsakũwa ta mũtongoi, wĩna mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2027 kũtia wĩa na kũlika kĩwanzanĩ kya siasa. Kwĩanana na IEBC, syama sya kĩũteti syaĩlĩte kũnengane masyĩtwa ma ala mekonia nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo kũvikĩa matukũ 16 mweinĩ wa katatũ mwaka ũsu wa 2027, na vala mũthũngũlũlo ũũ waĩlĩte nĩ kũthela matukũ 9 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027. Ateti ala matekwĩthĩwa maũngamĩte ungu wa syama sya kĩũteti namo mena mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 kũnengane masyĩtwa moo kwa IEBC. Ala mena ndoto ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident maĩlĩte nĩ kũĩkĩĩthya kana kwambĩĩa matukũ 29 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 mũvaka matukũ 11 mweinĩ wa thanthatũ mwaka ũsu, nĩmavikĩa na kũnengane masyĩtwa moo na anini moo kwa IEBC. Nzama ĩno ya IEBC ĩkeethĩwa ĩivingũa ĩvuso ya ateti kwĩkũnĩa maleve kwambĩĩa matukũ 29 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 mũvaka matukũ 7 mweinĩ wa 8 mwaka ũsu. Munasemaje? Ati munasemaje? Na ĩndĩ mũthenya wa ũnyuvani wavika, Akenya makeyumĩlya ĩsesonĩ ya ũkũnĩa kura atongoi ala mekwenda. Kwa ateti, ũnyuvani wa 2027 ti wa kũsindana kura wĩ w'oka, ĩndĩ nĩ kũsembany'a na ĩsaa na mĩthenya, nũndũ mavĩtũkany'a o vanini nĩmakosa kwĩthĩa ĩlevenĩ. We as IEBC have to prepare for a peaceful, credible, free and fair elections. And we must deliver it to the Kenyan people because that is the expectation when they gave us this mandate. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ene nthĩ ma ward ya Kĩbaũnĩ nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo nginya maovisinĩ ma MCA wa ward ĩsu mainyukunyĩsya kũema kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ya mwaka wa 2026, 2027. Ene nthĩ aa meweta kũema kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ ta kũtumĩte ũthũkũmi wa kaũntĩ ũvĩngĩĩsĩka, na vala matũla mũtĩ MCA wa ward ĩsu, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya mbanjeti mbungenĩ, kwa kwĩthĩwa e kĩsiĩi kĩnene kya kũvĩtũkĩthw'a kwayo myei ĩlĩ yu kuma ĩla yaĩlĩte kũvĩtũkĩthw'a. Nake ndena mbesa nĩyamie kwa kũiva budget. Nĩnaendie vaa mũkaanĩ nĩnekue nĩneethĩa na ndiona vana mbesa. Malelũ maitũ mailyĩ ũndũ mekwenda. Na mbanjeti nĩwaemie kũvĩtũkĩthya. Nĩ mwoyi witũ. Nĩ mwoyi wa Kĩbaũnĩ. Nani mũndũ ta Ndoni aĩle kwĩtha ateenda syana sitũ sinewa lĩu? Nĩ mwoyi. Aya, nĩ syana ici MYS itilwe. Ũla mũndũ atienda ũthoka Masakũ ũtilwe. Ai. Nĩ mũndũ wa kĩunya. Na umĩte kũu kwitũ Masakũ, umĩte Kĩbaũnĩ. Ethĩwa nĩ wa Kĩbaũnĩ, na aika niwe, ithyĩ nĩtĩsovike vai kĩndũ. Nĩtĩsovike vai kĩndũ. Mũndũ wĩ mwana tĩkata yu. Ndoni Maũkũ. Ndoni aende. Ndoni aende. Either approve budget, kana Athikavya mũndũ. Tiwa. Ĩĩ, kĩtumi kĩseo nĩ kĩu. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya, nũkwona ngwatanĩo ya Broad Based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta? Ve mũndũ ũkwasya aiee, maikasinda, nĩ Michael Kioko kuma Ngelanĩ. Ũngĩ ũkasya ĩĩ, Broad Based ĩkasinda nũndũ President nĩũngamaa na athũkũmi ma Ngai, na ĩngĩ nũnenganae kanisanĩ kana ĩumasya. Ũngĩ akasya nĩ Amos Kĩthome, nĩ Mũlolongo. Nyie nĩasya aiee, ndĩsa kwosa ũtongoi nũndũ andũ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi mũthũku. Ũngĩ akasya nĩ Safari wa John kuma Kavaliki, ũsũngĩo wakwa nĩ aiee, mayĩsa kũsinda. Ĩndĩ naku we wĩasya ata? 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendeeye na kwĩloela ũĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723 15 25 15. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. MCA wa ward ya Makima, Philip Nzangi, nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ũtongoi ũla ũendeeye nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Nĩna sokonĩ wa Mũsinginĩ ũla wĩ wodinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Nzangi nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kana ĩũlũ wa kĩnandũ kya ũiiti SHA, aiweta mwene nthĩ ta ũkwĩsĩla ĩvinda yĩito aikwata ũiiti na kana Kenya ĩkakwata wovosyo kwĩsĩla ngalĩko ya ũlei kwosa ũtongoi mwakanĩ wa 2027. Charles Kitavi nũkũelesya. MCA wa wondi ya Makima Philip Nzangi nĩwavũthĩĩsya vanene ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nũndũ wa maũndũ kĩvathũkany'o na ala ayelesya ta methĩĩtwe me ũmĩsyo kwĩ mwene nthĩ. Niliona rais wengine akisema eti kwamba sasa university education itakuwa free kwa kila mmoja. Hii miaka 4 ameumiza watoto. Wale walikosa kwenda kwa shule, atarudisha mwaka huu, ama ni ile mambo ya mambo machache ya uongo kwa uso, uchaguzi upite, arudishe Wakenya kwa shida tena. We are saying one term is inevitable. One term. Kuna Kizungu kingi? Because Kenyans deserve better leadership. Nzangi aineenea ũtũinĩ wa Mũsinginĩ ũla wĩ wondinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, ĩngĩ nĩwaelesya kana walany'o ũla wĩ vo wa ũima wa mwĩĩ kwĩ mwene nthĩ kana SHA nĩwĩthĩĩtwe ũithũkũma mwene nthĩ na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Ukiangalia Mheshimiwa Mukunji, utapata umekatwa hiyo SHA more than 20,000. Hii pesa inaenda wapi? Na ndio tulikuwa tunaambiwa itahudumia wananchi. They are not supposed to be paying SHA. Kana tiw'o tweiwe? Kavindanĩ kau Nzangi nĩwosie ĩvuso yu na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027, akokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mbeere ya Ĩtheo, ayelesya na kwasya nĩwĩvalĩlĩtye kũthũkũma mwene nthĩ. Mbeere South constituency, nĩenda mũndũ ũtonya ũngama na mwananchi. The biggest portion of that land is the Mwea Settlement Scheme ambayo tunazungumzia kila siku. I want to make it known kwa watu wetu leo. Ile shida imetukatilia pale. The whole truth and the naked truth ni kwamba the goodwill ya ofisi ya MP ndio imefanya hata titles za hii shamba zikose, kwa sababu hakuna political goodwill from the member of parliament of Mbeere South constituency. Hiyo shida ingekuwa imekwisha, hata hii ya hapa title deeds zingekuwa zimetoka. Lakini kwa sababu hakuna political goodwill, hiyo vita tutazidi kupigana. Tuwe na kiongozi ambaye hapiganishi watu, anawaweka kwa meza, wazungumze, ukweli ujitokeze. Bila uoga na bila kusema nini kitatokea kesho, kwa sababu lazima ukweli usemwe. Na hata ukificha ukweli, uchaguliwe mara 100, mara mbili, mara 500, ukweli ni kwamba siku moja ukweli utatokea, and you will answer the questions that you refuse to answer when you are in power. Kana ti ũguo? And therefore, mimi najitolea, najitokeza leo kuwaombeni ruhusa tarehe 10 mwezi wa 8, 2027, Philip Kinyutu Nzangi akuwe MP wenu wa Mbeere South Constituency. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa wondinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, nĩtawa Charles Kĩtavi. Tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kuma wodinĩ ya Kĩlũngũ, kaunti ya Makueni, ala manatetheka nĩ mũlati wa kĩw'ũ wa Ndũ Water Project no maendeeye kwĩkaĩla maovisa ma ĩsalũ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmekĩa mbĩnĩ maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni ala meũkonanw'a na kũvetanga mũtambo ũla ũnakũnaa kĩw'ũ mũlatinĩ ũũ vate na umĩlu kana kũmũkonia mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ na kũmũtia aendeeye kũnyamaa. Ene nthĩ aa meweta ta mena wia syĩko sya ũlũsani kwĩthĩwa inatũmĩiwe mũlatinĩ ũũ na kũthothea ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, ũndũ ũla meũweta ta ũendee kũmatũnga na ĩtina kĩ-maendeeo, maiweta ta mateĩsa kũmanenga ũthei atongoi kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ kwa nzĩa ite mbaĩlu. Titus Makau nũkũelesya. Ene nthĩ aa meweta mũtambo ũũ ta ũnaĩ wĩkwatyo mũnene kwoo, na kwĩthĩwa matakonw'a nthĩnĩ wa mwanya wa kũũvetanga kĩsionĩ kĩĩ ta wonany'o wa kũvũthĩĩsya aki sya mwene nthĩ na kwonzya maendeeo kũkitĩka kĩsionĩ kĩĩ. Nimeona ni mzuri kuwa katika hii area nĩ sitũ, na vate mũndũ ona ketha umĩte ĩtunĩ wĩ na ũthei wa kũka kwosa akue atwae kũla tũtesĩ na ndeũtũtavya. Tũikwenda ũng'ei Ndiani. Project ĩya ya Ndiani yĩnambĩĩa ũmũnthĩ. Yĩetwe mwene nthĩ nĩweetiwe, atavw'a masĩnĩ nĩmwaetewe na mwapokea, na mwatia mwalikya nyũmba nũndũ nĩ ya mwene nthĩ. Keka mwene nthĩ ataĩva nĩyĩtha yaetiwe? Ĩtĩtha yaetiwe, yaeteiwe mwene nthĩ. Na kwoou Ndiani ko ve mũndũ wĩtawa somebody project. Yĩtawa Ndiani, Nyaani, Kĩtitũni, Nthaani Water Project. Nĩyĩtwa kwa jumla Ndiani Water Project, tiw'o? Na ĩvinda yĩmwe tweetwa vaya na tweewa ĩkũsakũanwa Ndiani Water Project, ala maĩvo maritaya twalikywa. Nyie nĩvo, Felix evo, Mwanthi evo. Ve somebody motuma ũmũũka ũkuvĩ Ndiani, twĩ aingĩ, twĩ vaa twĩ voka. Ona andũ makatũlya no ma Ndiani. Na nĩtwanyuviwe ta asami. Na twanyuvwa ta nzama, nyie nalikile ta memba, ama memba. Ndi kĩndũ vu, lakini nĩ memba ũtetea mwene nthĩ ũ. Tondũ mwandũmie tũkaisanye na malĩ yenyu, kana ti w'o? Mwatwĩie tũkasunge malĩ ĩsu. Ngĩyĩũya twĩvota. Nĩ yakwa na ĩ yaku. Masini yaĩ naseũvw'a nyie nĩ wa Kĩtitũnĩ, Kĩtitũnĩ area, na tũtaĩ tũnamba ũthũkũma na masini katika area yitũ. Kwoou nĩtwaĩ ready tweteelete masini nĩ kana twambĩĩe wĩa wa Kĩtitũnĩ, twĩkĩe mĩveleki na tũikũnĩwa kĩw'ũ. Aingĩ maithingĩlĩĩla ta mataĩsa kũnenga ũthei syĩko sya ũlũsani ta ii kwĩyosea kĩanda kĩsionĩ kĩĩ, ta mekũthaa iatũ syoo na kwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩmeethĩwa na ngwatanĩo ta ene nthĩ, kũsũvĩlĩla mĩlati ĩla maetewe nĩ silikalĩ na ngwatanĩo sya kĩmbene, kũĩkĩĩthya ndĩneethĩwa ĩivithũkĩwa. Nĩnaendie kũya ũw'o, na twaenda kũya kwa kaũnti, na twaenda neethĩa kwĩ mathangũ maandĩkĩtwe kana ũvoo wa masini. Ũvoo wa masini nĩtwekĩte saini kana masini ĩkaumw'a vaa Nthianĩ ĩthamw'e ĩende kũndũ kũngĩ. Na nyie nasya ndyaaĩkĩa saii. Na ĩla naisye ndyaaĩkĩa saii, natw'ĩka ve saii yakwa, na nalea nasya nĩsyaĩtwe Mũkamba, na nĩ Mũkamba. Na ũvoo wa saii ndyaaĩkĩa. Na nyie navika vu, na kyaendee o na kũthing'ĩĩw'a, kũthing'ĩĩw'a. Nyie naleana na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ni heri tukufe. Sometimes ĩvikaa vandũ ũkethĩa tũikwenda mathayũ. Tukasya it's better to die, lakini tũitia legacy behind. Ya andũ angĩ makasya na kwa kweli, vaĩ o andũ mookie na meeka ũndũ. Ala matũtongoeisye maaĩ mĩotwe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma wodinĩ ya Kĩlũngũ sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ South, kaũntĩ ya Makueni nĩmendaa silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu kwĩkĩa ũkava wa amwaitũ kũtethekea sivitalĩnĩ wa Mĩkũyũnĩ ũla wĩ wodinĩ ĩsu vamwe na nyũmba ya kwĩkĩa ithimo nĩ kana kũola ngalama ya kana ĩla ene nthĩ methĩĩtwe maikwata kũkwata ithimo na kũtethekea masivitalĩnĩ ma Kĩbwezi na Makĩndũ. Maineena syĩkalonĩ sya kumya mawoni ĩũlũ wa mĩlati ĩla yaĩle kwĩkwa nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa mũthya, ovisinĩ wa Gavana Mutula Kilonzo Junior, ene nthĩ wodinĩ ĩsu nĩmakwata mbau mũvango wa silikalĩ ĩsu wa kwamba kũmina mĩlati ya maendeeo ĩla ĩminĩte kwambĩĩw'a mbee wa kwambĩĩa ĩngĩ. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Rosemary Kaloki nĩ ũmwe wa ene nthĩ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ kya kwosany'a mawoni. Tumewekewa septic tank. Ile tunaomba kwa wakati huu ni tuwekewe maternity wing, wamama wetu wakuwe hawaendi safari ndefu kutafuta mahali wanaweza saidika kupata watoto. Cha pili ni kuhusu hii shule ya Makelenzuni ECD. Alikuwa ametuwekea pesa na mradi ulikuwa umeanza vizuri. Kuliingilia shida katikati ya wakaaji na mtu mmoja juu ya shamba. Ile tunaomba tu ni ukweli ufuatiliwe, tuweze kujua shamba kama ni yetu, shule ikuwe inaweza saidia watoto wetu wasikuwe wanaenda safari ndefu. Cha tatu ni kuomba tu, sababu tunashukuru sana serikali yetu ya kaunti imetuangalia vizuri. Saa hii hatuna shida ya maji ya kutumia kwa nyumba. Ile maji tumekosa tu ni ya kulima, na sababu kilimo tumeipea kipaumbele, tunaomba tu tuweze kuwa na dam. Ũkalĩkonĩ wa malelũ, ene nthĩ aa mayenda ĩmwe wa mĩlati ya malelũ na iao nini ila siendee kwĩkwa na kũminĩĩwa. Barabara Kikumbuli South zimetengenezwa vile vile vizuri, ziko poa kabisa kabisa, lakini ukiangalia kuna barabara zingine ambazo hazikukamilishwa kabisa kabisa juu ya budget. Budget ilikuwa, pesa ilikuwa kidogo, haiko sasa ikamilishe hiyo. Kuna mambo na marami haijafanywa, kuna barabara ambazo hazijafanywa marami. Tuanzie na barabara ya kutoka GFF mpaka kwa Nzinga, hiyo inahitaji pia structures kama drift, structures kama culverts, vile vile, na vile vile maram na drainages haijamaliziwa juu ya budget cut lines. Vile vile ukiangalia kuna hii budget, kuna hii barabara ya kuanzia Kalungu kuja 42, Mikuyuni, Kiboisi TTC. Vile vile ilifanywa na serikali ya Makueni, but ukiangalia zaidi zaidi juu ya budget, hawakuwa na pesa kabisa kabisa za kumalizia hiyo project. Kuna mambo na drift inahitajika kwa Kayumbi, drift tunahitaji. Vile vile kuna marami ambayo sasa haikuwekwa. Vile vile kuna structures ambazo zinahitajika. ziwekwe katika hiyo barabara. Andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya mayelesya wendi woo wa kũthanthaw'a kĩũkwati kwĩsĩla kũnewa mbũi sya ngala. Tulipendekeza na tuwe na empowerment ya Ngala goats. Na hiyo mwaka ambao umepita, financial year, tuliweka nini ya 1 million ya ward nzima. Na katika mkutano wa leo, tungetaka nini na kuomba kama itawezekana, tuongezewe nini an additional 1 million, ama kama ikiwezekana nini ziwe nini more, iweze nini kufikia wale watu wengi, sababu yani tukipata a big nini financing, niko na uhakika tukipata hizo Ngala goats, kutakuwa kunaonekana a very big impact to the people living with disabilities. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlũ South, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, nũkwona ngwatanĩo ya broad based ta ĩkasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ President William Ruto ũkũweta? Ona mũndũ ũkwasya, nye nĩasya ndawa ya Ruto nĩ atongoi ma ũlei malea kũaanĩka, nũndũ woona maanĩka o vanini, Ruto akavĩta kwakya tene vyũ, akasya etawa Alex wa Mũthĩni kuma ngalĩko sya Ithanga, na tũmũkwatĩtye nesa vyũ, nĩ mũvea. Ũngĩ akasya, nyie neethukĩĩsya ground na ũneeni wa mwene nthĩ, vai nzĩa ya broad based kwosa silikalĩ 2027. Kĩtĩkĩsyo kya Akenya measya Doctor Kalonzo's team nĩyo silikalĩ ya 2027, na vai nzika etawa Sifuna Junior wa Kaiti Kalongo, kana Peter Mboya. Ũngĩ akasya, no ũla Peshi kuma Makueni Kĩlungu. Ruto ona aĩlĩte kũkosa kwĩtya kĩvĩla nũndũ nĩwenũkiw'e tene nĩ Kalonzo. Ũngĩ akasya, nĩ Tuni kuma Masakũ Tumba, akasya Ruto one term. Ũngĩ akasya, aiee, Ruto enũke nĩ Mbithe kuma Mũlolongo. Ũngĩ akasya, kaĩ Ruto nĩ one term. Ruto na broad based makasinda nũndũ Ruto nĩũngamaa na wĩa wa Ngai. Shem Kinyili kuma Kitui. Na wa mũthya akasya, ngalĩko ya ũlei ĩkenũkya Ruto kwakya kwakya, na nĩsĩ ũu nĩ Peter kuma Chua. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa welwela vilingi wa maũvoo. Nĩtũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwaĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ, kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 13 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni, kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 15 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui, kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 14 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi, kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 11 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa, kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesevũ mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.